A to byše nekak moja najlepša přečelka Knini Korenková, Regina Eckertec, a ta je potom tež započala v DPZI dživać, a je mohla runie tak serbsky rečić a pisać, a šo, kajž ja. A miała tež serbského muža, Bena Korenka. Potom byše sobu dživača pola mojho muža ve odredže za rozširenie Günther Bergmann z Kölna. Ja pak neviem, hač je on bol na vyššej šuli, znamenša je on tež normálne a bežne serbsky rečal. Što ešte by? Aha, Knini Kraužina, najskôr kvôli svojemu muže, Juri Krauža, však je bol tež jara serbsky, a ona normálne tež rečeše. A je učila na vyššej šuli, je bol tam učarka bola. Jaci sú zavišti jac byli, jen, ktorého ja neznajú, když je bol s křesťanom Kraucom na vyššej šuli, tež jen Šlonzak, tu je písal za proteku, a když je tu je džival při Zavěstčerny, a když si mě tam šla, tak křesťan nedom praje, že s tím můžete serbsky řečit. Also sú byli, a když sú na vyššej šuli, sú oni tohle šice, když sú oni na koncu měli abituru, sú oni serbsky mohli. To je zaslužba tež doktora Mečka. Tu je to žádal, a to sú to činili. A učaria sú tež boli serbské a sú s nimi serbsky rečili. A my samo na sebi je šojene, ve kotrej reči ja reču. Serbsky abo Němsky, to je mi absolutne šojene. A naši svojbe je so jedno serbsky rečal. Tak to kajž kučank bežive. Gdzie ste waszego muža zeznała? No, to samo na sebi na Pustnicach v Kulove. Ja som, kajž prajene započala v redakcii Volk und Wissen, a môj muž byše redaktor serbskej šule. On je bol v Kulove, buča, a to som ja ižo prava, so sú oni tam měli na šuli CDU skupinu, a když sú so tam te kříže odstronili v Riadoniach, sú oni přečivo tomu protestovali, či CDU-nice. 4 učerjov sú oni tym sú oni vypovedili, a přesadili sú oni tež nekotrých. A mojho muža sú oni přesadili sreď šulského leta ze Kulova, ze Kočebuského obvoda do Drežanského. On je přišel do Rakec, a je v Rakecach učil. A on je Franz Reich jeho přistajil v serbskiej šuli. A tam byše on jako redaktor samowity za Zvonka šulske dživo. A je wjeździł jara wiele do szulów, a je organizował jizby a tak dalej. A mez drugim, dokąd on był do toho w Kulowie wuczał, je on też organizował jizbu na Postnicy do Kulowa. A to byše najprvní rozhromadný večer. A potom smo přichodné leta smo ještě do Kulova jeli. A ja, on je tež tam bydlil a je měl dobrý poměr tým ľuďom. My sme jezdili rádi do Kulova, ja bych tam tež s ním čanova.